Molweni manene namanenekazi. Yabona ke ndilapha eKapa ngoku ndikhangela amaXhosa kodwa wekho awabonakali. Ndaqonda uba hey, mandizonikhangela apho kwa-TikTok. Kuthiwa banilapha nonke. Ke igama lam nguKhayalethu. Ndaqonda uba mandizozamela nam apho kuma-TikTok. Sincokola nje ngesiXhosa kwaye sisikhulise isiXhosa sethu. Kuba ingathi uba abantu baseKapa basoyika isiXhosa, basixuba nesiNgesi, bafaka nenye indawo ye-Afrikaans endingavani nayo kakuhle. Ndaqonda uba hey, masisikhulise isiXhosa sethu apho kule ndawo, sincokole kakuhle sonke. Mhlawumbi kwixesha elizayo ndizovela nje nemibongo yam, ndinikwazise ngam nemvelaphi yam nale nto ndiyenzayo. Into endizoqalisa ngayo bendifuna unixelela nje ukuba ndingutitshala nyhani ke wesiXhosa. Kwesinye isikolo esilapha eKapa. Ndiyasithanda kakhulu isiXhosa, lulwimi lwasekhaya, ndandikhule naso. Kwaye xa bendibuza apha eKapa bothuka gqithi ke abantu xa bendiva ndithetha isiXhosa. Bathi uba hey, usifumana phi isiXhosa? Mani usazelaphi? Ndithi kuba kaloku nam ndisincanca ebeleni. Hayi bo, kwibele likabani ngoku? Khawutsho mfondini, ngumni. Sofika ke nakuloo nto kwixesha elizayo, andifuna uyivelisa ngexesha elinye yonke into. Kodwa mandinibalisele kule veki bendikwenye ifama elapha ngapha ngaseStellenbosch. Apho ke lo mphathi wale fama wabizwa omnye ubhuti osebenzayo. Wathi khawusondele. Watsho naye ke ngelo xesha ngesiXhosa, wasondela ke ngoku. Ndithi kuye, molo, ngubani igama lakho? Ndithi, bhuti, awuphilanga? Hey, andiyazi ke le nto yenzeka, ndimbuze nje impilo, ndambuza nje igama lakhe. Akandiphenduli ngelo xesha. Ndithi, bhuti, ubone isiporho? Uphethwe ngumoya ongcwele? Ikhona into engalunganga? Hey, ndithi kule manager kufuneka simbizele iambulance lo bhuti. Waphakamisa intloko, wandijonga. Azange kubomi bam bonke ndimbone umXhosa ongakwazi uthetha ngolo hlobo. Tu, uthe cwaka. Ingathi uba akanalwimi. Usijongile. Hayi, indigqibile ke ngoku loo nto. Yintoni nothuka kangaka xa nisiva umntu ethetha isiXhosa ofana nam? Libala lam? Ndiyothuka xa nithetha isiNgesi nam, xa nikhumsha? Hayi, funeka siyitshintshe le ndlela esicinga ngayo apha eMzantsi Afrika.